Dr Catrin Elis Williams dwi. Nes I raddio fel meddyg yn ôl yn y 90au a dwi'n meddyg teulu ers 20 mlynedd. Wrth gwrs mae sefyllfa'r gwasanaeth iechyd yng Nghymru yn bwysig I mi, fel meddyg, ond mae o'n bwysig I ni gyd. Da ni gyd yn defnyddio'r gwasanaeth rhywbryd neu gilydd. Un o heria penna'r gwasanaeth iechyd ydy'r rhestra aros. Yn ôl ffigyrau diweddar, mae nifer y rhai sy'n aros dros flwyddyn am apwyntiad cleifion allanol yng Nghymru wedi cynyddu I chydig dros 73 o filoedd. Dydy gwasanaeth iechyd gafodd ei sefydlu 3/4 canrif yn ôl ddim yn mynd I allu ymdopi â gofynion heddiw. Mae pobl yn byw'n hwy, mae technoleg wedi datblygu, a mae yna fwy o feddyginiaetha a thriniaetha drud. Mae ariannu hynny yn mynd I fod yn her I unrhyw lywodraeth. Mi fydd iechyd ar y frig agenda pob gwleidydd wrth I ni nesu at yr etholiad. Ymhryder I ydy na fydd unrhyw un yn gallu cynnig modd realistig o achub gwasanaeth sy'n costio dros 9 biliwn y flwyddyn yng Nghymru. Mae gwleidyddion wedi hen arfer gaddo pethau poblogaidd fel lleihau rhestra aros, hyfforddi mwy o feddygon, creu mwy o swyddi. Ond mi ydan ni wedi cyrraedd pwynt, dwi'n meddwl, bod rhaid ni ffeindio ffyrdd mwy creadigol ac ella dadleuol o wella ansawdd gofal yng Nghymru. Dwi'n meddwl bod ti'n bryd I wleidyddion bob plaid dod at ei gilydd mwyn gwneud penderfyniad trawsbleidiol ar ddyfodol y gwasanaeth iechyd. Cytundeb lle na fydd ddim rhaid I un blaid wleidyddol gymryd y bai am dranc y gwasanaeth iechyd gwladol. Yn barod, da ni'n gweld mwy a mwy o bobl yn talu am ofal preifat, ac yn y marn I, dwi'n meddwl, dylia ni feddwl am ffyrdd o hwyluso cydweithio rhwng y gwasanaeth iechyd gwladol a darpariaeth gofal breifat. Mae'n bryd ni gydnabod, dwi'n meddwl, bod y sector iechyd breifat yma I aros. Mae'r gwasanaeth iechyd gwladol mewn dyfroedd mor ddyfnion erbyn hyn, a phobl yn aros mor hir am driniaetha, dydyn nhw'n gweld bod na ddewis heb law talu am ei gofal. Mae arolwg diweddar gan y BME yn dangos bod 89% o feddygon teulu Cymru o'r farn nad ydyn nhw'n gallu cwrdd ag anghenion eu cleifion. Yn fy marn I, mae angen newidiadau cwbl sylfaenol i'r gwasanaeth iechyd gwladol os ydy o'n mynd I allu parhau I ddarparu gofal a goroesi ar unrhyw ffurf.